Rostomili, kupa razy się pytacie, jaki będzie czas. Jaki będzie czas jutro, pojutru, za tydzień, a i za miesiąc. Bo dzisiaj już jest taką technologia, że poradzą nam ten czas przewidzieć fest do przodku. No ale hańdowni tak nie było, bo nie było ani telewizora, ani radia, nie było ani Zeitungów, ani gazet. Toż ludzie musieli się dziwać na przyrodę, a obserwować przyrodę, co się w tej przyrodzie robi, a podle tego planetowali, jaki będzie czas. I dzisiaj wam o tym coś ich mało wiele powyrządzą. Jak mocie radzi to moi drzistani, to mi dajcie pyty palec do wyrchu, a subskrybujcie mój kanał. Dyski najor, jak ludzie zaczęli sadzić, a siać na ogonach, a na polach, to się dziwali ku niebu, co by się podziwać, jaki będzie czas. Czy będzie grzać słońce, czy będzie padał deszcz. Jaki będzie czas, to kiejsi żaden gans na isto nie wiedział, bo tak, że prawił na zaczątku. Nie było ani radia, ani telewizora. Ludzie musieli spolegać na tym, co uwidzieli w przyrodzie. Baj jak kokot śpiewał na ziemi, to się prawiło, że się czas zmieni. A jak piął na grzędzie, to prawili, że czas jaki je, taki będzie. Jak było widać góry, to dycki potem padał deszcz. Jak gór nie było widać, to miało być pięknie. Starzy ludzie, jak ich zaczęło boleć w krzyżu albo łamać rewma, to prawili, że będzie na ozajst zmiana czasu, zmiana pogody. We stawie zaczęła ryczeć żaba, to znaczyło, że będzie padać. Kury jak chodziły, a zbierały, a zowały trowę, jak się pasły, to też miało być na deszcz. Tak samo kiej smierdziała gnojówka. Kiej w czas rano na polu nie było rosy na trowie, to znaczyło, że będzie padać. A jak trafiło na dzień jakiego świętego, to ludzie też się dziwali, jaki w ten czas jest czas, bo jak trafiło na Medarda, to się prawiło, że na Medarda dzień obwieści, czy jako Medarda dzień obwieści, takich będzie dni 40. No, rymowało się to na 40, ale ludzie sobie prawili 40-40. Prawiło się też, że od świętej Hanki chłodne wieczory, a poranki. Na Zofii Edycki padał deszcz. Tymu się prawiło na nią pojśca no Zofia. Pisało się, jaki je czas od Łucyje do Bilije. Każdy dzień to był jeden miesiąc. Jaki czas był w pierwszy dzień, taki miał być we styczniu, jaki w piątym, taki miał być w maju, a tak dalej, a tak dalej. Ale z tym planetowaniem czasu od Łucyje do Wilije to były takie dwie szkoły, bo jedni pisali od Łucyje do Wilije 12 dni, ale byli i takowni, co pisali potem jeszcze od Wilije do Trzech Króli, no a każdy dzień to było tak jakby za pół roku. No ale dycki się pisało od Łucyje do Wilije 12 dni. Po tym nie skorzy, se ludzie jednako pokupili roztomańte wieca, co mierzyły wiele jak je ciepło, jak je ciśnieni, a pokazywały czy będzie dobry czas, czy będzie słonko świecić, czy będzie deszcz padał. Baj starki na dziedzinach miały taki mały domek gorolski, to jeszcze idzie kupić, to jeszcze idzie dostać. To był taki produkt cepeli. Tam w tym domku gorolskim była baba, a chłop w gorolskich obryczkach, a w postrzodku był termometr. I jak wyszła baba, to miało padać, a jak wyszedł chłop, to miało być pięknie. Dla gazdy, co się obili, a dla gaździnki, co sadziła jarziny, czas był dycki przeogromnie ważny, bo jak popadało, to czasem nie szło ani orać w polu. Jak zaś była fest posłucha, to nie szło siać ani sadzić. Jak już deszcz zaczął padać, to ludzie się dziwali na kałuże. Jak się na nich robiły bańki, to znaczyło, że będzie padać długo. Jak zaczęło padać w czas rano, to się prawiło, że długo padać nie będzie, bo deszcz rano je jak babski płacz, że chnet ustanie. Ludzie hańdowni się kupa dziwali na niebo, na słońce, a i na miesiączek. Jak słońce wieczór było czerwone, to znaczyło, że będzie wiatr albo hyc. Jak było blade albo żółtawe, no to było na deszcz.
Rano jak słonko było czerwone, to było na deszcz albo na szuderę. W nocy, jak kole miesiączka było takie koło, to też znaczyło, że się czas zmieni. Górole bez mala poradzili najlepszy życ, jaki będzie czas. Dziwali się dyski na góry, a na doliny, a podle tego wiedzieli, jeśli będzie padać albo świecić słońce. Jak mgła się klejzo do potoka albo do rzeki, to będzie piękny czas. Jak miesiączek stoi w kole, to za 3 dni czas się zmieni. Jak nad groniami zachodzi czerwone słonko, to nie będzie pierunów ani sumeryi. To samo jak gwiazdy pięknie się błyszczą na niebie. Górole wiedzieli, jaki będzie czas, a i podle rozkrotej cebule. Kroło się ją na 12 kąsków, każdy kąsek to był 1 miesiąc. Potem tą cebulę suli solą, a te kąski, co wartko spleśniały, znaczyły miesiące, kiedy będzie kupa deszczu. Dzisiaj isto jeszcze starzy ludzie się dziwają na przyrodę, a ku niebu, bo w telewizorze wyrządzają co chwila, jaki będzie czas, a i tydzień do przodku. Pamiętajcie, że to, co prawią w telewizorze, to można bierą od tego górola, co se siedzi kańsik na gruniu, a pogląda roz na góry, a roz na doliny, a roz ku niebu. Tego żaden nie wie. Roztomili, macie takie 2 obrazki po obu stronach mojej głowy. Pyty, jak macie radzi, to moi bulczyni, fulani, to subskrybujcie mój kanał. A jeden obrazek to jest pytka o subskrypcję, a drugi obrazek to jest taki film, co się wam można spodoba. Dziękuję wam pięknie.